xib fwb kev txwj laug txhua leej txhua tus thiab thov Vajtswv zam txim ntawm peb cov niam tsev tias txiv tsev txhua leej txhua tus yom. Ntawm no kuv tsuas yog muab hais rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias leej twg muaj lub neej zoo li qhov kuv hais ntawm no no los ho txhob tu siab thiab ho txhob npau taws txhob chim rau kuv thiab. Qhov no yog kuv muab raws li qhov kuv pom xam pom tau hauv peb lub ntiaj teb no. Muaj ntau zaus xib fwb tau qhia mas xib fwb qhia txog peb cov niam tsev. Tiam sis hnub no kuv ho yuav muab los hais rau peb cov txiv tsev thiab peb cov niam tsev tag nrho yom. Peb yog ib tug niam tsev lawm peb yuav tsum hais lus zoo rau peb tus txiv. Peb yuav ua ib tug niam tsev zoo rau peb tus txiv. Peb tus txiv peb yeej hlub thiab peb yeej khib kawg nkaus. Tiam sis nyob li ntawm qhov kuv soj ntsuam hais tias yog peb tus txiv nws yog ib tug neeg khib khib nyiab heev, tsis muaj ib tug hluas nkauj yuav nyiam txog no, ntshe peb ho yuav tsis xav nrog nws ua neej nyob. Tiam sis peb tus txiv uas tawm rooj plaws tsab zaj ntsis ntshe ho yuav mob peb lub siab heev. Yog li ntawd txoj kev no peb yuav taug txoj twg, peb yuav ua li cas thiaj zoo? Peb tus txiv txawm nws tawm rooj plaws mus lawm los txawm yog nws yuav mus tej me hluas nkauj yuav dai dhau thiab lawv yuav nrog peb tus me txiv tham lus txuas lus tso dab tso luag me ntsis me ntsis lawm los peb ua lub siab loj. Tsuas yog nws los txog hauv vaj hauv tsev nws tseem los hlub peb li qub, los hlub tej me tub me nyuam li qub, tseem los hlub tej me tub me nyuam los ua ib tug txiv zoo, tseem los tab lub cuab lub yig li qub, nws lub siab lub ntsws tsis hloov, ces tus ntawd nws yog tus zoo rau peb lawm os cov phooj ywg. Nyob rau hauv lub ntiaj teb tam sim no, kuv xam pom tau hais tias zoo li tsis muaj ib tug txiv neej los yog ib tug poj niam los yog ib tug neeg twg yuav ncaj ncees thiab yuav ua tau zoo zoo tag li. Rau qhov Tswv Yexus hais tias hauv ntiaj teb yeej tsis muaj leej twg zoo thiab tsis muaj twg ncaj ncees. Tus ncaj ncees tsuas yog tus ntseeg xwb. Yog koj ntseeg koj tus kheej thiab ntseeg koj tus txiv lawm ces neb lub neej kuj yeej yuav zoo yeej yuav ntseg mus. Thaum Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no mas Tswv Yexus hais txog hais tias tus poj niam uas coj khaub ncaws tau 10 lub xyoo tsis tu, thiab tus poj niam uas khoov duav, tus poj niam khoov pob khoov duav, thiab tus ntxhais uas tuag, ib tug nom tus ntxhais uas tuag Vajtswv los tsa. Tiam sis Tswv Yexus tsis tau hais tias tus poj niam, Tswv Yexus tsis tau los qhia hais tias tus poj niam ceg tawv los yog tus poj niam dig muag thiab tus poj niam hais tsis tau lus. Nyob rau hauv Vaj Lug Kub phau ntawv Mathais, Malakaus, Lukas yeej tsis tau muaj ib nqe uas Tswv Yexus yuav hais tias poj niam dig muag thiab poj niam hais tsis tau lus. Ntawm no kuv yuav muab hais me ntsis rau peb cov uas yog txiv tsev. Thov nej sawv daws zam txim thiab yog thaum kuv hais tej qho tsis yog lawm no los nej ho txhob muab khaws ua kev chim. Ho yog tias qhov twg yog no los nej ho muab khaws coj mus ua nej lub neej lawm yav tom ntej. Kuv yog ib tug neeg dog dig xwb, tiam sis kuv muab hauv Vajtswv txoj lus coj los hais rau peb sawv daws mloog. Yog li ntawd hnub no peb yuav los mloog txog thaum Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no. Kuv xav pom tau hais tias tos Tswv Yexus hais tias txiv neej hais tsis tau lus. Txiv neej los Tswv Yexus los kho tus txiv neej uas hais tsis tau lus thiab, los kho tus txiv neej uas mus tsis tau kev tuag ceg thiab, kho tus txiv neej uas lag ntseg thiab kho tus txiv neej uas dig muag. Tam sim no kuv xav pom tau hais tias peb ib tsoom txiv neej, kuv xav pom tau hais tias peb ib tsoom me txiv tsev nyob hauv lub ntiaj teb no, tas li qhov kuv pom thiab kuv soj ntsuam thiab tas li qhov kuv paub mas, cov txiv neej hauv lub ntiaj teb no ces leej twg txawj ntse tshaj plaws ces tus ntawd yog tus thib ib tshaj plaws ntawm txoj kev ua kev nkauj kev nraug ntag. Yog li ntawd, nej ua tib zoo xav hais tias vim li cas Tswv Yexus thiaj li tsis hais tias poj niam hais tsis tau lus. Txhua yam teeb meem ntawm no nws yog thaum ub Nkauj Iab nrog Oo nkawd ua kev txhaum, nkawd poob kev txhaum, vim yog Nkauj Iab mus ua muab rau, mus de tsob txiv ntoo coj los rau nrog Oo nkawd noj, nkawd thiaj li poob kev txhaum, peb thiaj ploj thiaj tuag. Tiam sis tam sim no thaum Tswv Yexus los yug ntiaj teb no mas Tswv Yexus los hais rau cov txiv neej uas hais tsis taus lus. Vim Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd, vim yog Nraug Oo tsis nrog Nkauj Iab nyob, Nraug Oo tsis nrog Nkauj Iab nyob, es Nraug Oo mus ub mus no lawm. Thaum Nraug Oo ncaim ntawm Nkauj Iab mus lawm, nab thiaj li los dag Nkauj Iab, dab thiaj los nkag rau nab lub cev, nab thiaj los dag Nkauj Iab, Nkauj Iab thiaj li mus noj tsob txiv ntoo. Thaum ntawd Nkauj Iab xav pom tau hais tias Nkauj Iab poob kev txhaum lawm, Nkauj Iab thiaj li nqa mus rau Nraug Oo noj. Tiam sis Nraug Oo tseem noj thiab, yog li ntawd Nraug Oo tseem noj tsob lub txiv ntoo ntawd thiab mas yog li ntawd Vajtswv thiaj li muab nkawd ntiab tawm, mas peb thiaj poob kev txhaum, Nkauj Iab Nraug Oo thiaj poob kev txhaum. Peb ua tib zoo saib hais tias peb cov txiv neej nyob hauv ntiaj teb no, peb yuav zoo nkaus ib yam li ntawd ntag. Yog hais tias koj ntim tau ib cev, koj cev txiaj zam zoo nraug ntxiag, lub cev yiag txias cob xub ntxiag, koj tawm rooj plaws hluas nkauj yuav muaj coob npaum nplooj ntau npaum tsuag, hluas nkauj yuav muaj coob heev. Tiam sis tej hluas nkauj ntawd nws tsis yog uas lub hom phiaj Vajtswv npaj rau koj lawm. Peb yuav tsum ceev faj hais tias yog koj mus rau tes rau, yog hais tias koj mus tham mus, thaum xub koj mus noog lawv lub npe xwb, tiam sis mus koj yuav mus nrog lawv tham, txuas ntxiv mus koj yuav mus nrog lawv ua nkauj ua nraug, txuas ntxiv mus koj yuav mus nrog lawv ua plees ua yi, txog thaum kawg yog koj mus, yog tsis muaj teeb meem kuj tag, yog muaj teeb meem tuaj txog thaum ntawd koj yuav daws tsis dim lawm, txog thaum ntawd koj yuav nti tsis dim lawm, koj yuav mus mag lub voj hlua, txog thaum ntawd koj yog tus uas yuav tau los thawj tsob uas tej teeb meem koj ua ntawd, txog thaum ntawd tej nom tej tswv los yuav tsis tuaj koj tog, tej kwv tej tij los yuav tsis tuaj koj tog. Thaum ntawd ces yog thaum koj hais tsis taus lus lawm. Thaum ntawd ces yog thaum uas koj tab tom dig muag thiab lag ntseg, los yog koj tab tom mus tsis tau kev lawm. Peb cov txiv neej uas nyob hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum tau ceev faj thiab peb txhob hauv qhuas tias peb yog ib tug txiv neej lawm. Yog ib tug txiv neej, nws yog ib lub meej mom uas Vajtswv pub muaj hwj chim, muaj nuj nqis rau peb kawg nkaus. Yog li ntawd peb yuav tsum tuav peb lub npe txiv neej kom tsim nyog qhov uas Vajtswv pub los hais tias peb yog ib tug txiv neej. Peb yuav tuav peb lub npe kom tsim nyog qhov peb niam thiab peb txiv yug peb los ib zaug hauv lub ntiaj teb no. Peb tsis txhob mus nrog tej nyuag ntxhais ua plees ua yi. Kuv xav pom tau hais tias peb cov txiv tsev nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tus niam tsev mas tsis hlob tsis yau mas peb yuav cem hais tias zoo li koj tuag tsuag tsuag mus, yog zoo li koj yuav mus qhov twg kav tsij mus. Tus tshiab maj maj los yuav mus tham cov hluas nkauj uas tam sim no, cov hluas nkauj 11 12 xyoos, 13 14 xyoos, lawv nyob tos rawv koj, tiam sis mas koj tsis paub hais tias qhov ntawd yuav ua rau koj lub neej poob qis los yog yuav ua rau koj. Tej laus hais tias hav nqeeb qhuav tsis zoo sim tsau. Yog li ntawd koj sim ze lawm koj lub neej yuav puas tiag. Thaum koj lub neej puas lawm koj mus yuav, kuv xav pom tau hais tias ntau leej ntau tus txiv neej uas tau tsim txom thiab tau ua rau cov niam tsev, cov uas poj niam uas mus nws lub siab tsis tawg, nws tsis xav rau yav dav dav lawm yav tom ntej, nws tsis xav rau lub teb lub chaw. Thaum nws tus txiv uas muaj lub siab tsis npuab nws los yog nws tus txiv muaj lub siab phem, nws tus txiv ua tej yam ua rau nws tu siab kawg nkaus. Thaum ntawd neej tsa los nws kuj tsis mus, nkauj fa nws kuj tsis ua, tiam sis nws tau txo nws txoj sia tu mus lawm. Thaum nws tuag mus lawm, tus txiv ntawd ho mus yuav tau ib tug poj niam. Tus poj niam ntawd yog tus uas hluas nkauj hnub nyoog 12 13 xyoos raws li qhov uas nws ntshaw. Tiam sis thaum uas tus poj niam, tus uas hluas nkauj mos mos ab ntawd los txog, nws yuav tsis hlub koj tsev koj cov me nyuam lawm, thiab nws lub siab nws yuav coj tsis thooj li koj tus poj niam qub lawm. Koj lub tsho koj ib txwm hnav, koj muab hle pov tseg, koj mus muab lub me me coj los hnav tsis haum koj lawm nawb mog ib tsoom me nus, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb cov txiv tsev peb yuav tsum tau ua lub siab ntev. Peb tsis txhob muab peb cov poj niam na, peb tus poj niam uas peb mus yuav los nrog niam tais yawm txiv lawv nyob luaj li ntawd, lawv twb tsis tau ntaus ib khauj, los yog twb tsis tau ntaus ib ncuav pias. Lawv twb tsis tau cem hais tias kom zoo li koj ces mus tuag, los yog zoo li koj ces yuav mus qhov twg kom tsij mus. Niam thiab txiv twb tsis tau cem, peb yuav tau los lawm, peb yuav tsum hlub kom tsim nyog qhov peb mus yuav tos niam thiab txiv los, peb yuav tsum hlub kom tsim nyog qhov thaum peb mus lav ntawm lub tshoob lub kos ntawd los. Kuv xav pom tau hais tias lub ntiaj teb txoj kev ua tshoob ua kos nws tsis tsim nyog, thiab nws tsis muaj ruaj khov, nws tsis zoo raws li qhov thaum peb mus lav tshoob lav kos lawm. Qhov kev puas tsuaj loj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb lub cuab lub yig uas tsis ruaj tsis ntseg, vim yog peb tus txiv, vim yog peb tus txiv tsis los ua tus tab cuab vij zeej, los yog peb tus txiv tab cuab vij zeej tiam sis peb tus txiv tsis noj hnia qees tswj peb tus poj niam. Muaj ntau tus poj niam uas twb muaj txiv lawm tiam sis tseem ho mus tham hluas nraug thiab. Ceev faj ib tsoom viv ncaus, ua tib zoo ceev faj tig los saib nrhiav, tshawb nrhiav qhov tseeb hauv Vajtswv txoj lus thiab tig saib qab rau niam thiab txiv lub neej ib txwm yav tag los thaum ub poj koob yawm txwv tsim muaj los yeej tsis tau muaj leej twg yuav tso cai rau poj niam mus yuav txiv yau, thiab yeej tsis tau muaj leej twg yuav tso cai rau poj niam mus tham hluas nraug. Tsuas yog txiv neej xwb thiaj li mus tham tau hluas nkauj. Tiam sis txawm yog txiv neej yuav mus tham los peb yuav tau ua lub siab loj thiab peb yuav tau ua lub siab ntev, thiab peb tus txiv tsev los yuav tsum tau hlub peb tus niam tsev. Thaum nej tawm rooj plaws mus lawm, nej mus rau nraud lawm, nej txawm yuav zoo nraug npaum li twg los nej mus tham hluas nkauj nej tsis txhob hais tias, kuv mas nim yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom nyem tsis tau muaj lub neej, los yog kuv mas nim yog ib tug tub kawm, kuv nim yog mus ua ib tug ua hauj lwm rau qhov no qhov no, kuv tsis tau yuav poj niam. Qhov no yog txoj kev uas yog tsis ntev koj yuav hais tsis tau lus ntag na. Koj yog tus txiv neej uas tab tom dig muag lawm, koj rov qab dag koj tus kheej lawm. Koj dag li ntawd, koj dag lawv, lawv zoo siab, tiam sis txoj kev uas lawv zoo siab ntawd yuav rov qab los raug rau koj mob siab. Koj muaj poj niam lawm, koj yuav tsum qhia ncaj ncees hais tias, kuv muaj poj niam los muaj poj niam muaj me nyuam, npaum no leej npaum no tus, poj niam nyob tom tsev, ntawm no tuaj hauj lwm no, tuaj li no yog tuaj hauj lwm xwb, tsis yog tuaj tham hluas nkauj. Li no xwb cov hluas nkauj los yeej nkag siab lawm. Peb ua ib tug hluas nyob peb yeej tsis tau hais tias yuav noog hais tias koj muaj poj niam es yuav tham tus neeg uas muaj poj niam. Peb yog ib tug hluas nkauj peb yeej tsis tau xav tias yuav mus tham lawv tus txiv. Tiam sis ua ntej tshaj plaws peb cov uas ntxhais hluas mus tham lawv tej txiv, lub hauv paus lawv tuaj muaj tej tug mas lawv tsis nyiam yus, lawv lam dag yus xwb. Lawv lam dag yus lub siab lub ntsws puas, lawv lam dag yus lub cev nkauj xwb xwb. Ho muaj tej tug mas lawv nyiam yus heev, mas yog lawv tsis dag li ntawd mas ntshe yus yuav tsis tham lawv, mas lawv yuav tau dag li ntawd mas kom yus tham lawv. Tham mus tham los yog yus paub hais tias lawv muaj poj niam yus chim kawg nkaus. Tsis hais tus niam tsev, nws tus niam tsev chim xwb, yus tus uas yog nws tus hluas nkauj los yus yeej tu siab thiab yeej chim tias yog vim li cas tiam no yus thiaj li los raug luag dag. Peb ib tsoom phooj ywg nyob hauv lub ntiaj teb no, Tswv Yexus tau hais tseg hais tias, nej ua ib tug, nej yog cov ntseeg los yog nej yog ib tug neeg zoo, nej yuav tsum hais, nej tsis txhob hais lus dag. Qhov yog nej cia li hais tias yog, qhov tsis yog nej cia li hais tias tsis yog. Yog hais dhau ob lo lus no ces txhaum lawm. Yog li ntawd, koj twb muaj txiv lawm, muaj ntau leej ntau tus poj niam uas mus tham hluas nraug. Qhov tshwj xeeb thiab tseem ceeb tshaj plaws, tshwj xeeb tshaj plaws mas yog peb cov poj niam Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawm no, mas nyiam mus tham cov nraug Hmoob Meskas nyob sab tim Meskas teb chaws kawg nkaus. Tiam sis cov viv ncaus, kuv xav pom tau hais tias thaum nej twb muaj nej lub neej lawm na, es nej tus txiv tseem ho tso cai rau nej mus tham hluas nraug Hmoob Meskas xa tej niag pob nyiaj los ua nej lub neej. Tam sim no hnov tau hais tias cov kwv tij tim Meskas lawv raug kev txom nyem kawg nkaus. Yog li ntawd nej ho puas xa tau me ntsis mus pab rau lawv thiab? Kuv xav noog tias nej ho puas xa tau me ntsis mus pab rau lawv thiab? Peb cov poj niam Hmoob nyob rau teb chaws no, kuv yog ib tug neeg uas txom txom nyem kawg nkaus, tiam sis kuv twb tsis tau mus thov leej twg noj leej twg haus, tsis tau mus thov leej twg noj leej twg hnav. Cia siab hais tias Vajtswv yeej tsis pub peb tuag. Vajtswv cia leej twg hlub peb los peb mam li yuav. Vajtswv pub rau peb khwv muaj li cas peb yuav li ntawd xwb nawb mog ib tsoom viv ncaus. Kuv pom tau hais tias peb cov viv ncaus Hmoob nyob rau teb chaws no mas nyiam mus tham lawm cov txiv sab tim ub kawg nkaus li. Tej tug mas yog tus txiv tso cai rau tham, tej tug mas yog nws nyiag tham. Tiam sis thaum cov hluas nraug uas nyob rau cov phab ej nyob sab tim Amelikas tid, lawv noog nej mas nej yuav hais tias, kuv mas nim yog poj nrauj los yog poj ntsuam mas kuv tus txiv mas nim mus tuag li no, nim ua li no tuag li no, nim poob tsheb poob ub poob no tuag li no, los yog nim mob li no tuag li no, los yog nim lub neej mas nim phem li no, zoo li no mas nim sib nrauj sib tso li no. Tsis ntev ntag lauj, koj txoj kev cov lus koj hais ntawd yuav rov los raug rau koj ib hnub tom ntej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb yuav tsum tau xyaum hais lus tseeb hais qhov tseeb. Vajtswv twb pub rau peb muaj txaus lawm, peb cia li zoo siab rau yam uas peb muaj, peb cia li cia siab rau yam uas peb muaj, cia siab rau yam uas peb tau ntawd, nws thiaj li yog yam uas tseem ceeb thiab yog qhov uas yuav nyob kaj siab lug rau peb mus lawm yav tom ntej. Peb sawv daws nyob zoo, thov nej sawv daws zam txim rau kuv thiab. Es qhov twg ho tsis yog tsis haum nej lub siab los thov nej zam txim rau kuv thiab, es txhob muab khaws ua txoj kev chim, txhob muab khaws ua txoj kev uas tu siab, txhob muab khaws ua txoj kev chim txoj kev ntxub rau hauv nej lub siab lub ntsws rau hauv nej lub neej, txhob muab ua kev chim. Tiam sis qhov twg yog no los nej ho muab khaws coj mus tsim kho rau peb lub siab lub ntsws, tsim kho peb lub neej lawm yav tom ntej. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua leej txhua tus, thiab thov Vajtswv coj peb txoj hau kev txhua leej txhua tus, kom peb tsuas ntsib noj qab nyob zoo lub xyoo no kom kawg rau lub xyoo laus mus kom rov tawm lub xyoo tshiab thiab. Peb sawv daws nyob zoo.